Kardom nanglitum, nelimen Thare Sabor Kro, neli arta nonsi ningkan 20 lut voilang. Nanglitum title, thumbnail kelang mata chinipo kopi alamthe si neli nanglitum aphan nangkethanji mate kethan dam-ik damji alam abangke. Lasi nelitum kedamtang mate non ta aghotona abangke dovoilang. Bihari aso atum mate keche kebe aso atum, Karbi aso atum aphan ketheng kechok. Labangso keche kebe aso atum Karbi Anglong emethang alongri along dokoksi emethang Karbi aso atum aphan nangkethengpi nangkechokpi, labangke chokchepiklo. La-an ta kalilang, aphu thengvak, hajat thengvak, ari thumpet ado, hajat ado. Lasi labangso Kheroni dolong parai, mate pu parai talo, lapen la PGR, VGR alongle along labangso Bihari atum hem tani nangkimthip do, lake PGR, VGR pulo tangte lake government alongle, lasi labangso government alongle along prapjin pen eviction bivek ni. Lapen labangso eviction order kipiji ke CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council. Lasi alangli along, alangli arideng alongsi labangso eviction order abangke dolo mate alangli jongsi chepaduk khrup pen pulote labangso PGR, VGR alongle along pen keche kebe aso atum aphan phung unpo pusi neli abangke mathadam-iklo. Labang dolang ako chu kedamtang aghotona labangke Diphu ahin lo he. Along abangke chinine la 8 kilo ne, an kilo ne hadak ado. Hadak abangke keche kebe aso lilo. Hadak ta PGR alongle ne, VGR alongle ne chini. La PGR, VGR alongle tahai po. La Karbi aso atum hadaksi do. Hadak ta government alongle pusi than pachinilo mate kadokave ta chinilo lasi. Hadak abang Karbi aso atum kedo adim jongsi eviction klem un pote, non ladak ke Karbi Anglong abang keche kebe aso atumsi emethang alongri along nangkedo, mate PGR, VGR, government alongle alongsi nangkedo. Kopilo la klemdet pu labangso PGR, VGR alongle along pen eviction klemvek nangji lasi. Non order nangkele ateng pulo tangte tarik 20 si, pini abangke 18 lo. Non arnisi dolang, tarik 20 han lasi. Tarik 20 arnisi hajat ta eviction ji ma, eviction se ma, voter list ingthanji ma, ingthanthe ma lasi. Hajat ta pangdak pon-ikpo lasi order nangkele ateng public property lahai pangho longle lasi non abangke ingsamrilo lasi kachesong abangke ingsamri pensi keme kadokave ta. Jongsi ilitum jongsi violent mate jakong kethur, hem rit me kekai, dukan hot pine lahai pulote ilitum kerem athe dokokpo lasi tarik 20 abang kadokave ta chonghong-ik phronglo tarik 20 an lasi. Nanglitum pen kachethan nangji hai ta pulo. Lam kan chethan angbong along eson lam ningjedetpo, nelimen ke Sabor Kro lapen nelimen YouTube channel abangke Sabor KA Riders, lasi labangso video ta Sabor KA Riders pu YouTube channel alongsi upload-ikpo, lasi nanglitum jongsi subscribe-ik lang te subscribe-iktha, labangsi un-an labangso video share-iktha lasi. Tangte puthot nanglitum pen ako lam chethan thulonang. Lasi kachethanji alam ke dopiklo, keche kebe aso atum abang Karbi aso atum aphan chenekpik, hajatpiklo. Lasi non tarik 20 jongsi labangso Diphu Council along mate dak kachingvai eviction ji ma, eviction se ma, kadokave ta chonghong-ik phronglo. Lasi eviction sedet pulo tangte labangke Karbi akethe atum chechok chenai ason mandetpo, karon mandetpo. Athe kopi apotlo tangte kedamtang ta 2014 lahai malom ahut ta nanglitum news along ta arju ponlong-ik bompo. 2014 malom ahut ta keche kebe aso atum mate parok aso atum Karbi aso atum aphan nangchenekpilo mate nang-attack-lo, ketheng kechok kethidun abang ta mate apran kedam atum abang ta dopiklo. Lapuson halaso ahut pen ta eviction pipe mate ahem ar plungple ahem arit pipedetsi keche kebe aso atum non an lapu an ta alanglitum ta pok lahai phak aso bi aso keche kebe aso atum lason non anta choklem haidetlo lasi. Non labangso keche kebe aso atum aphan jongsi PGR VGR alongle pen mate voter list lahai ingthanthe pulo tangte mo kevangji ephrang ta keche kebe aso atum angthin theklot pulote latum le alomso vet le pilo nangchoklem thekpo pu labangso alamthe abang dokokpo lasi. Nanglitum pen kachethanji alamthe ke lahai lo dokolang, kachethanji alamthe lahai ke PGR VGR alongle pen along jongsi keche kebe aso atum aphan phrungphle pulo tangte ilitum Karbi atum ke dodun thai avelo. Hai ilitum India independent longle ko la British sorkar atum ilitum India atum aphan nangkachenek asonsi mo ke mandetpo labangso PGR VGR alongle along pen jongsi keche kebe aso atum aphan phrungphle pulo tangte la Doctor Tuliram Ronghang, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron lahai atum aphansi chokhalo. Lapen alanglitum aphan ilitum Karbi solangdo arat do-an atumsi ning kethe pen Karbi Anglong an development van mesen pini ajat jat vanpi mane pusi alangtum aphan ning kethe pensi vote pilo lapen Doctor Tuliram Ronghang lahai atum aphan lapen MP Horen Sing Bey lahai atum aphan ta. Lasi ilitum kechokche, ilitum itum justice longle tik mate keche kebe aso atum aphan phrungphle tik anke kachesong abang ke ilitum ington nangne. Lasi penang an Karbi solangdo arat do atum areng ahu kesodun ke neli ta ning duklo. Neli lahai alam along kachejokdunji ke neli ta neli arta kom lang sita ning kipung dokok ajoine ilitum khei aphan nangkelangrem dokoksi neli ta ning kipungsi nanglitum pen lam nangthan-iklo. Lasi keche kebe aso atum pu-an kachoklem hai je Karbi atum aphan aphu thengvak hajat thengvak. Ilitum mo ephrang ta lapusonsi phobomlang non Kheroni Chariali malom PGR VGR alongle along pen keche kebe aso atum aphan phrungphle pulo tangte. Lasi ilitum keche kebe aso atum aphan kephrungvek nangji, lasi labangso kephrungji ke CEM jongsi nangbor-idun khrup ke hai Doctor Tuliram Ronghang pen dolok kethe atum dolo MLA MP lahai atum jongsi bor-i khrup pulo tangte keche kebe aso atum aphan ke phrung unvekji, phrung un-e pu ave. Karbi atum aphan at kilu longne kopi lone hadak pen mesi keche kebe aso atum kali hadak ke ilitum Karbi aso atumsi dolo. Hadak jongsi eviction klem un, ahem arit phri un pulo tangte ladak Karbi Anglong along, emethang alongri along nangkedodun keche kebe aso atum aphan jongsi pilo phrung un-edet pu labang ke phrungsi phrungvek nangpo. Lasi nanglitum pen mate nangkethan mate kachethanji alamthe abang ke la-an avelo. Nanglitum jongsi neli channel along kimi lang te like, comment, share and subscribe iktha lapen lapusonsi neli ta labangso pini abang ke news mandetpo, vlogs mandetpo. Ini neli YouTube channel amen ke Sabor K Riders pu seta, Sabor K Riders pu kebipon abang ke pen ke labang ke thang related ave pinlo seta lapu ining kang ining kipung pensi amat nanglitum pen labangso video pini abang ke chebonai nangkoklo lasi. Chetong thunang, arni kaprek lapen akaprek a video lo. Lasonsi nanglitum aphan video nangvanpi bompo lapen nanglitum ta nang support